Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus yom. Hnub no kuv yuav coj peb mus taab Gmail yom. Rau qhov tias yog peb tsis paub taab no ces lub sij hawm peb mus yuav xov tooj tej no ces lawv yuav taab rau yus xwb yom, ces yus yuav tsis paub las phaj. Ces thaum yog Gmail nws piam lossis nws raug hack ces peb yuav tsis muaj peev xwm yuav rov qab kho tau peb tus Gmail. Yog li ntawd peb thiaj li yuav tsum paub tsim lossis taab email xuas tuas es phwj kom thiaj li tsis muaj neeg paub peb tej las has tej ntawd tej. Xaab Gmail no mas nws muaj ntau ntau lub vib thim xaab yom. Nws muaj peb lub vib thim yom, xws li qhov thib ib ces yog xaab hauv Play Store no. Qhov thib ob ces yog xaab hauv YouTube no, hauv YouTube no. Thib ob ces yog xaab hauv YouTube no. Qhov thib peb no ces yog xaab hauv lub app Gmail. Peb qho no yog peb qho peb yuav xaab Gmail tau tag nrho, peb yuav xaab rau qhov twg los tau tag nrho yom. Tab sis xam las ntawm kuv no ces kuv yuav coj peb xaab hauv lub app Gmail no, Gmail yom. Peb los txog qhov no ces peb yuav pom saum ces kaum yom, peb tees saum ces kaum. Yog peb pom saum no, peb taum mus rau. Thaum peb los tawm nab no no ces peb swb los kom kawg nkaus hauv no. Peb los tawm rau kas taab khaj no. Kas taab khaj no ces peb taum mus rau hauv yom. Thaum peb los txog qhov no ces peb yuav pom qhov tias yog peb twb muaj uas cov npas xis Gmail no ntau ntau lawm no ces nws yuav tshwm rau peb pom zoo li no, zoo li no. Tab sis yog peb tsis muaj no ces yuav tsis tshwm yom. Yog peb twb muaj li no lawm no los yog peb xav tsim ntau tus, peb xav siv ntau ntau tus no ces peb los nias rau kab ntawm no yom, kab tias phaj npas xis no. Thaum peb nias rau qhov no hauv ces nws yuav los rau lub nab tas no. Nws yuav muaj ntau ntau hom tab sis kuv yuav coj peb mus xaab rau hauv Google yom. Thaum los txog qhov no no ces peb yuav tau los daws peb li las hav nab cos yom. Peb yuav siv las hav, peb yuav xauv las hav los tau, peb yuav qhib hub peb los tau, peb yuav qhib uas lais nyob mus los tau yom, tab sis kuv yuav qhib hub peb yom. Thaum los tawm txog kab no no ces peb los rau hauv no, qhov tias xaab npas xis. Ces qhov no peb los rau kab thib ib saum no, rau kab thib ib no. Thaum los txog qhov no ces peb ntaus peb lub npe yom. Kab saum no ces yog peb ntaus peb lub npe. Qhov no ces peb yuav ntaus peb lub nam xab kus yom, peb tsis ntaus los tau, peb ntaus los tau yom, yog peb muaj. Piv txwv li no, kuv yuav sau li no, Hmoob. Lub neej, Hmoob lub neej. Ces peb mus thav pais. Thaum los txog qhov no ces peb los xaiv ntawm no. Peb los xaiv, saum no yog hnub hli thiab xyoo, ho ntawm no yog hais tias peb yog poj niam los txiv neej. Piv txwv li hais tias kuv cia li ntaus rau xwb yom, qhov no tsis yog, tab sis kuv xav, kuv tsuas yog piv txwv xwb yom. Ces qhov no yog txiv neej. Ces thaum peb los tau li no lawm no ces peb los rau kab tias thas pais. Thaum los txog qhov no no ces nws yuav kom peb xaiv yom, seb peb nyiam tus hauv no los sis yog peb yuav yuav tus saum thawj no. Tab sis yog kuv no ces kuv xaiv tus saum thawj no. Yog peb xaiv ces peb taum rau yom, taum li no rau. Ces thaum los txog qhov no ces peb los txog qhov tias thas pais. Ces qhov no lawv hais tias kom peb yuav tsum ntaus tus la has phaj yom. Peb ntaus tus la has phaj, tus la has uas peb yuav, tias peb nco tau zoo tshaj plaws thiab tus uas nyuaj kom lawv cov hacker tej lawv txhob hack tau los sis lawv txhob nyiag tau peb tus Gmail yom. Ces qhov no piv txwv li nws yuav tsum muaj ntawv, muaj lej, ho muaj cov xas nyas las phi xej uas yog ntau ntau tus yom, ces kuv piv txwv rau peb saib. Ces peb yuav tsum ntaus kom nyuaj tsawv li no es lawv thiaj li nyiag tsis tau lawm. Lawm no ces peb los rau kab hais tias thas pais hauv no. Thaum los txog li no ces yuav tau lawm yom. Tab sis kuv thov neb nam rau peb tias lub sij hawm thaum peb ntaus peb tus la has phaj uas dhau los peb ntaus tom tod qhov no ces peb yuav tau muab nws sau cia yom. Peb yuav tau muab nws sau cia es kom phwj rau tias thaum uas nws tawm yom, rau qhov tias lub sij hawm no mas cov Gmail nws nyiam nyiam deej tawm los sis ntawd na, ces thaum peb rov qab mus kho no los peb thiaj li nco tau tus la has email mas peb thiaj li rov qab mus kho laib peb tus Gmail qub yom. Qhov ntawd yog qhov uas kuv xav kom peb sawv daws nco. Thaum los txog li no ces peb taum rau thas pais thiab yom. Ces qhov no ces peb swb los kom kawg nkaus puag no, peb los rau kab tias tshab nyom hav no. Los li no ces peb thim tawm hauv plawv mus, peb tawm tag nrho. Ces zaum no peb rov qab los rau hauv lub app Gmail no. Thaum los txog qhov no ces peb rov qab mus li qub yom. Peb rov qab mus li qub. Peb rov qab los rau kam tab khaj. Thaum los tawm li no ces peb saib, peb saib ces peb tus Gmail uas peb tab tshiab ntawd nws yuav los tawm rau qhov no yom. Tus no yog tus uas peb xaab tshiab yom. Ces kev tab Gmail ces los zoo li no xwb, nws tsis nyuaj yom, nws yooj yooj yim li no xwb. Leej twg twb paub lawm no los swb dhau mus, yog leej twg tsis tau paub no los saib raws li no es peb mus tab raws li no yom. Ua tsaug ntau.